Lona ngu part 3 ka witness D kuMadlanga Commission. Kuukuthi part 1 uye wasixelela uwitness D ngendlela akabulawa ngayo umfi. Ku part 2 wasixelela indlela abamdispose ngayo umzimba wakhe edameni lengaseNigeria. Uphofu part 2 wethu waphela ke ngoku ukuthi sekexelele uKobus ongathi ngoyena umuntu beke nobudlala noBheteri naye into yoba yena uzwaye emapoliseni makadile nale mesi yakhe uKobus. So lona ngupart 3. Hayi ke upart 3 wakhona nini bamane kingathi ikhona icommunication ababa nayo but nini axelele nomnye odila kwinto ze security something nje ingathi ungumpethenyana nje okwinto ze security amxelele naye lo muntu lo ndilibele nje igama lakhe not long after exelele yena kuukuthi ke phofu ngeMonday yakhona mos lento yenzeke nge15 ka April 2022 which was on Friday. So ngeMonday yakhona uye waxelela iboss yakhe into yenzekile. So ngoku I think it's few days later uxelela bani uxelela lona ke ngoku not long after exelele lona zamfonela ezia elathimba lakhe ladibana naye PM emsebenzini. Xa lidibana naye emsebenzini befuna ukuthetha ngalento lena ngathi bazama nje ukumfaka ekoneni ngokungathi ngumuntu ozathetha abamthembi ngumuntu ozoyothetha namaphoyisa nani uthi ke ngoku amangazwe ukuthi iboss yakhe mos uyixelele about Monday into yenzekile ngoku ngendlela okungayo iboss yakhe should be furious. Ningalibali usebenzise iveni yakhe yasemsebenzini so iboss rightfully so kumele ba iyakwata ikwatela into yoba edebe usebenzise into yasemsebenzini but iboss yakhe ivele ngokungathi usesayidini laba ngokuba ngathi mangacela mayingasiwe emaphoyiseni lento lena. Hayibo okay ize ke ngokusuggest nento ngathi kuzamela into benza polygraph test ebonisa into ba akathethanga namaphoyisa akanabunto edlelwane akasebekhe nabani namaphoyisa. Hayi ke ingathi a week later or so ibe izakwenziwa ke ngokulo polygraph test yakhona uze washo shebe ingathi it was 3 days before ezawuncwaba utatakhe yena witness D. Hayi ke ayingathi yenziwe ke lo nto lo polygraph test yakhona witness D andithi yena uyathetha namaphoyisa thethile witness D ngathi namaphoyisa akwa SAPS ayi2 awaxelele lento but not in a form of opening a case okanye statement because usayosaba naye lento le usethukile ke ngoku aye ubale nomnye umuntu ngathi akaze waye uyathetha naye ngubani na Carry something nje Carrila something Liski or something but ngowakwa DPASI ngoyala side le Tom's team ngowa naye umbalile nje umuntu wakhona ngubani na yo Jesu andithandi ke ngabiza igama lomuntu bendilikhumbulile Karilinski into engathi njalo athethe naye uthi ngoyena umuntu engathi uye waya ngathi uzama ukumnceda lo because from apho ingathi baze baba na meeting even with iIPD ke ngoku icase yakhona yazama ukureport into yakhona na kweIPD where if not mistaken this is around your July 2022 ningalibali lanto yenzeke nini ngoApril wangathi case ikhona kungasi ukuthi ayaziwa lento because utsho uthi ezehamba beke mane CV ngathi namanye amaphoyisa anokumbuza into obu right na ngongathi bayayazi lento ningalibali kaloku vele isidumbu sesabhaqwa ndithi pha edamini definitely sure icase sokumele ba ivuliwe so in a way inoba naye bekelindele inoba nestatement sakhe sizaba part and parcel kule yanto because akayifihlanga ncane into ba yena unolwazi ngalanto lana. So he was just surprised into ba it just kept stalling icase yakhona kungasi ingangekwaphisi yakhona. Hayibo sibangazile usibalisile ke ngokunezinye iphathi ezeze cases bezike zabaliswa ngoRivo Spisimos ezokutshontshwa kwi-hijacking zamatraka nani kutshontshwa amaload apha aphinda amaload ayothengiswa back to kumnikazi wawo nani uyibalisile nje yonke lonto leyo which elithimba lakhe was part and parcel of. Uze wabalisa nenye into ingathi futhi lena uye wathi yenzeka even before la meda yaseBrakpan apho ethe khona omnye welithimba wayeke wafika kwenye yeoperations zabo ehamba ngemoto akathi xa ke iscanner eyijonga yamxelela into yoba yase EMPD ngongathi ke ngokumamela kwami uba niyakhumbula lanto yenziwa kweza moto zika Khet Matlala ingathi bingenziwa ngezimotweni zika Khet Matlala qha
nalo nguyako something wafike hamba ngemoto eyathi xa ke-scanner yamxela uba yase-EMPD nempepha uze unalo nephepha elithi ungathi uyi-employee yase-EMPD. Talking about that, kule video uchilo wathi kune-members, kune-civilians ebeziba neleta ngongathi baqashwe e-EMPD. Isayiniwe le leta nguBrigadier Julius Mkhwanazi ke phofu. So inabo ubungozi besinabo, waze watsho nokuthi uthe xa ke ijonga wabona ubungozi bayo oba mosinezi blue lights, zininzi imoto engathi ezifakwe i-blue lights ezizahamba zizi impersonate njengathi ngabantu basesiphoyiseni nani buninzi ubugebengu obuza kwenziwa under yonke lonto leyo. So yena uwitness D uappeara engumuntu owazibhaqa efakwe kulonto leyo ngaleyo ndlela, wangakwazi ncama ukuphuma kuyo because yayithi lento emehlweni yakhe uba ngaba ndingajumpa then kungenzeka banibulale. Phofu ke ukuthi akhona amagama njalo ake aphuma komnye kwelathimba elithi labe sithi akamthembi yena uwitness D plus no Cobus, and xa bengenza nje imistake baye emaphoyiseni uzadila nabo ngendlela eright. And uthe nyani xa kebona nendlela emane eripotela like namapolisa la amanye akathi akaziwabiza ngagama for security reasons, wa realize into ba akukho lula into ba makuqhubeke ngale case because they are talking about senior officials apha and akululanga ukubathini ukuba prosecutor. So usivalele nje nento efana naleyo into babaninzi abantu bebehamba ngeleta ekungathi ngabantu abasebenza phi eJMPD. Zisayiniwe ke phofu ileta ezo ngubani? nguBrigadier Julius Mkhwanazi. Ininzi into akayithethile, andizuya kuyo yonke into akayithethile. Abafethu imanyukunyezi yonke lento. Xa ndicinga uba bayingapha abantu abanimisile siya kuDisemba ngoku ndizama njani xa ndimiswa ngubblue light. There's another issue I would like to bring to the Commission's attention regarding the following private individuals. Jaco Hanekom, Chris Smith from Track Squad, and Etienne van der Walt, who owns Track Squad as well as Titan Security. All at some stage had appointment letters from EMPD stating that they form part of a EMPD truck hijacking task team. These letters were signed by Julius Mkhwanazi. They personally participated in operations where recovered or stolen copper, stolen cobalt, stolen chain store products was recovered, where it's always the team indicated, which is Kershaw Stalls, Mackenzie, Etienne van der Walt, Chris Smith, Jaco Hanekom. At a later stage, Zander Fritz joined up with them. At some stage, even myself, in the beginning, participated in operations where stock was recovered. Only to realize that, and this is a question that most of us in our fraternity asked, is a truck gets hijacked, blue light hijacking, a week, 2 weeks later, there is an amount mentioned to the owner or the client that there's a recovery fee of 600,000 Rand or R1 million in relation to the hijacked goods. Then the stock would be recovered. It would be handed to the client with always a 299 letter from the Metro Police members. At one stage, Chris Smith was having paperwork to say that he's appointed by certain insurance companies to look for the stock, and then stock would be held back until the client pays a recovery fee. So basically extorted. This whole team participated in that. And it was done with Chief Julius Mkhwanazi's knowledge.